Çok memnunum o jöleden. Benim saç bakım rutinim bu şekildeydi. Çok fazla ürün kullanmıyorum. Ne saçıma kullanıyorum ne yüzüme kullanıyorum. Çok fazla uğraşmayı sevmiyorum. Ama sadece şampuan, krem ve normal bir krem kullanıyorum. Bakım olarak nitelendirirsek. Ve sadece jölem var. Jölesiz olmuyor benim saçım. Bir tane o Eldor'un muydu ne yeşil kremi var ya onu kullanıyordum. Ama o bile yeterli olmuyor. Sadece jöle oluyor ve şu an jöleyi bitik şekilde gösterdim maalesef. Dolu bir şekilde gösteremedim. Çünkü o zaman çekememiştim. Şimdi de tabii ki her aldığım üründe olduğu gibi o da piyasadan kalkmış sanırım. Bulamıyorum hiçbir yerde. Fonto markasının yeşil bir jölesiydi. Normalde şöyle üçgen bir şeyde satılıyor. Ben bunu almıştım pandemi öncesi ve bir yıl götürdü beni çok iyi bir şekilde. Zaten bir kere sürüyorum. 2-3 gün böyle kullanıyorum. Çok memnunum o jöleden. Ben sadece işte dediğim gibi şampuan, krem, normal krem, yağ, pardon krem değil yağ. Bir de jöle kullanıyorum. Bir de şeyle Vigo muydu? Onunla kurutuyorum. Bu şekilde oluyor saçım. Böyle kıvırcık kıvırcık. Eskiden saçımı kullanmayı bilmiyordum. O yüzden böyle sadece kurutup çıktığım için şöyle oluyordu ve hiç sevmiyordum o yüzden kıvırcık saçı. Ama nasıl kullanmayı ne denir? Saçınızı nasıl kullanacağınızı bildiğiniz zaman saçınızın en güzel potansiyelini bulmuş oluyorsunuz.
O zaman da gayet güzel oluyor. Mesela ben şu an artık düzleştirmiyorum. Eskiden neredeyse her gün full düzleştiriyordum. 6-7 sene boyunca düzleştirdim. Ama artık hiç düzleştirmiyorum. Bu şekilde beni idare ediyor. Bunu çok merak ediyorlardı arkadaşlarım ve birkaç kişi sormuştu. Bu yüzden çektim. Umarım yararlı olmuştur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.